Yo, lwenda ku Matadi. Lwenda ku Matadi. D'accord. Bon. Tusiaukidi salu kia mbote. Yango ta bato baleka wana. Camion ezosala transport na bango mbala na mbala. Yo okumisi mobali na ngai na mbongo. Odilaki biso mpo odila biso. Biso tolanda yo. Ota papa eza mobimba te. Oyo papa nde akozwaka eza mobimba te. Mwa Kimbonza. Gatela malukele muna mudeni. Bitili Kilunda, tukile vila nkangu zo kuta fulu kimosi. Zo kota vata di tuzi mu sanisi na mpangi to vutukidi. Ita kota kuna Madinga. Mu tata kono kwa tata mwasi. Donc, wulu ke nsilu diaka bonso na mona. Tukotele diaka fulu bia nsisi kibeni, bia songa za Simon Kimbangu masivi. Muna 21. Fulu kiki kita kwenda, nkaka mwilu kia wanga. Ntangu batina kuna tadi kita kizi mazuzi. Bungi kala yandi. Kia nkaka tata mwasi. Yandi ina wutuka kuna batina kwenda. Kaya wutuka ye meno mandi. Ye buwa kena. Ye bionso na mvimba. Donc, tala kaka. Mambu tuna mona wulu kia wulu. Ndele nayebi yo. Oh. Boyaka ti awa? Ah bon? Napekisaki yo kolia misuni, omoni sikoyo. Olali bien. Senge. Na kati na libota oyo ye asili kotika. Ya solo, papa, ekosalaka mpasi soko moko kati na libota asili kolongwa. Mitema ekozokaka. Papa, tika ete oyo basili kotika, pesa bango kimia. Mpo ete tokanisa ete na kati na mokili tozali bapaya. Toyaki mobembo, tokozonga, tokoya epai na yo. Ye akei, azali lisusu na likambo moko te. Biso nde moto totikali na kati na mokili, esengeli tozala ya kobongama. Tolingi tosepelisa ye na ndambo ya banzembo, mpo ete ye mpe ndenge azali boye, azalaki moyembi. Tolingi tosepelisa koko na biso, mama na biso. Tika ete yo ozala na biso uta ebandeli ya programme kino suka, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. Amen. Trois. Tata, muna nge Nzambi ya nkenda. Muna nge Nzambi ya nkenda. Mundwakisa kuwena ngeye, e Tata. Toyebani. Simon. Kendaka ko. Nkumbu a vata didi Kodia. Sinon, tenta didi nkumbu a tenta Kimwanda. Bon, Kodia, sumu dina, na ntima dina, kuna twatuka. Dina zumbu dia Kodia. Gaga Kimwanda babokela kansi. E nkumbu kwa leta, yasonama wani gaga nkumbu a Kodia. Gaga Kimwanda, tenta didi, nkumbu a tenta Kimwanda. Kodia diadi na dia nkulu. Banani batunga didi vata? Nkumbu ya nkulu wa ntete wazinga vava nani? Gaga muna 44 twatomboka vata didi, twatuka mo Kodia. Mu zumbu didi, 44 twatomboka vata didi. Wena tuka kina. Mase bakele yeto gaga, bawonsono, bameni, bawuti fo. Yani nkumbu nani wo, bakela ba, nkumbu zau? Nkumbu zau. Bon. Yo wa ntete. Wa ntete, yandi wakala mfumu a tata, Lunianga Samuel, i se dibutidi mono di. Nzo ani ga yakala ga yabwa. Bon.